y bienvenido a una nueva pizarra de Dice Salamanca. Hoy vamos a ver los sonidos de animales. Los nombres de los sonidos que hacen los animales no imitan el sonido, solo lo nombran. Es decir, no son onomatopeyas, como hemos visto en una pizarra. Y simplemente os voy a decir los nombres de ellos. El perro ladra, la vaca muge, el león ruge, el gato maulla, el elefante barrita, el caballo relincha, el burro rebuzna, el lobo aúlla, la oveja bala, el cuervo grazna, el búho ulula y, por último, la gallina cacarea. Muy bien, espero que te haya gustado. Si te ha gustado, dame toque y hasta pronto. Chao.